Hello bai, aswk lamsogo Silok TV YouTube Kokborok channel o. Tini 27 tarik 8 mas 2024 ni norokno onek din dhoriwi ang number rijaya bai aswk, hwnkhe tini simi ang khainai number rinani. Hwnkhe bai aswk norok oro nugwi mankha na miyani salo 3592. Hwnkhe 3592, hwnkhe oro bini swkang 7322. Hwnkhe bai aswk naidi. Oro chwng gonwi naikha hwnkhe oro obo tinini hwnkhe ek, dui, tin, char, pas, soi, soita. Hwnkhe soita hwnkhe thanaio obo phaio. Tarpore swbai rwkha hwnkhe obo. Hwnkhe chwng khaka o tini bo chwng success nai hinwi. Hwnkhe bai aswk norok nugwi mankha na. Tamo thwngnai norokno clear bai sanai 35 tai 92. 35 tai 92 phai. Hwnkhe bai aswk 35 92 phaikhe chwng obono calculate khainai hai tabuk naidi 8 tai 1, tarpore 3 tai 6. Hwnkhe bai aswk norok oro nukha na, obono norok house tai ending hinwi uansukdi. Norok nija thwngna muchungmani obo thwngwi mano. Hwnkhe ani oro bisi important hwnkhe 6, hwnkhe ani 6 house tai ending o bisi important. Hwnkhe bai aswk norok bomo chajak abo norok play khai naidi. Hwnkhe tarpore ang norokno rinai calculate khaiwi oro je norok thwngna muchungmani abo calculate khe thwngdi. Hwnkhe 35 92 no chwng naidi plus khaikha hwnkhe bo bwswk phai. Hwnkhe aboni pore bwswk man chwng abono nailainai. Hwnkhe norok nugwi mankha na 35 tai 92, obono chwng khe 148 52. Hwnkhe 25, 25 ni man 7. Hwnkhe norok thwngna muchungkhe oro bo nai thwngmano. Obo hai khe, hwnkhe tei kaisa 35 92 35. Hwnkhe 8 5 1 4, tarpore 8, tarpore 3 6 5 2, tarpore 9 1 7, tarpore 0 8. Hwnkhe 80 bo chance tongo. Hwnkhe norok 80 bo thwngnani chance tongo. Tamoni khe chwng already chwng 8 house bo mano. Hwnkhe aboni bagwi norok obo thwngnani chance khaidi. Hwnkhe tarpore chwng tei kaisa formula o nainai 35 92. Hwnkhe chwng tarik bai naikha hwnkhe tarik bai naikha hwnkhe chwng obo naiman 7 4 1, tarpore 4 8, tarpore 3 5 5 2, tarpore 8 0, tarpore 7, tarpore 8 7. Hwnkhe 7 8 mano, hwnkhe 7 8 8 7 bo norok play khai mano oboni no twiwi. Hwnkhe tei kaisa chwng nailainai 35 92 35. Hwnkhe 8 5 1 4 8, tarpore 3 6 5 2, tarpore 9 1 7, tarpore 0 8. Hwnkhe chwng oro bo 80 mano, hwnkhe obo norok try khai mano. Tarpore norokno ang bebakno common hinwi saya, tamoni khe bomo phainai abo norok target khai thwngdi. Hwnkhe tamoni bagwi hwnkhe joto borok joto confirm number saya. Hwnkhe tei kaisa Facebook rogo, WhatsApp rogo norokno je duita guti rinai rang ridi hai ridi, abo tei rogo norok ta thangdi, abo hudda faltu se. Hwnkhe tarpore last norokno tei kaisa formula wngkha da 3 5, tarpore 9 2, hwnkhe 7, tarpore obo khaikhe 12. Hwnkhe oboni bo norok khai thwngmano 9, tarpore 3. Obo norok play khainai. Hwnkhe bai aswk norok ani video no chajak kha hwnkhe norok channel no like khaidi, comment khaidi, tei share khaidi. Hwnkhe chai tongnai norokni chubachu mankha hwnkhe haino hai video khlainani kaham kaham khaiwi. Tamoni khe tini first time onek din ni pore khlaimani. Hwnkhe kha kao norok bo ano naising tongkhna hinwi. Hwnkhe tini bagwi aswkno bai song malai tei next video rogo teibo kaham kaham togwi. Hwnkhe onek din dhori ang video khaijaya, aboni bagwi target kisa nervous. Hwnkhe target no muchungkha hwnkhe norok kisa naisingdi, khalokdi bas. Hwnkhe norokno ang onek common number rimani, wagio je rimani, aborokbo norok chaitogwi tongdi. Hwnkhe bai song tini bagwi aswkno hambai.